Nisuengba sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Bristibar sal ong·a, tarikde 14 September 2023 tarik ong·a. Ia attamni bako na·simangna anga mingdok koborangko ra·baaha, na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborangko mingsa mingsa dake niangainaha, skanggipa koborara ong·aha. North East-ni Wine Incubation Center-ko Chief Minister Conrad oprake on·angaha. Bristibar salni bako, uan da·si salni bako, a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma Shillong Mawdiangdiangni IHM campus-o North East Fruit Wine Incubation Center-ko oprake on·angaha inenba koborna parakataha. Ua center-ko Agriculture Minister Ampareen Lyngdoh-ni aro Excise Minister Kyrmen Shylla-ni mikkango oprake on·angaha. Iako launch ka·ataniara ian tourism aro agriculture-o link gnang uasan ong·aijawa entrepreneur-koba ian promote ka·jolenga aro kamrangba iako launch ka·atanio ong·katgen inenba parakatjolaha. Minggipin koborko niangskana. Me·chra saksako police-rang Turao dokanggipani bidingo sandirikgitaniko dakenga. Tura police-rang mingsa obostani bidingo sandirikgitaniko dakenga, jeon uamangni sipairang napna on·gijagipa biaprango pante me·trarangni walni somoio ringe cha·e party ka·chakgipa biaprangko raid ka·mitingo me·chra saksako doka ingipani bidingo uamang sandienba, ba sandia rikgitaniko da·o dakenga. Police-rangni kosako matnanganiara ian social media-o gipaha, jeon bilsi 20 ong·gipa me·chra saksa sakna man·enggipani photo-ko upload ka·enba ua me·chikko police-rang September-ni 13 tarikni walni somoio chadrape dokaha inenba matnangaha. Me·chikni skoo bilongen saknaaniko man·ahachim. Uarake me·chikni police-rangko matnanganiara kakket ong·ama ong·jama, ma tol·asama iani bidingo Tura police-rang sandirikgitanikoba dakenga inenba janapataha. Uarake police-rang me·chikko sana nibananikoba dakaha, aro andake ja·mano uko sing·sandianikoba dakanggen inenba SP Abraham T Sangma parakataha. Police-rangni janapatani gitade, bang·a chadambe me·asa me·chikrang walni somoio Niyamgiri Rongkon songgitalo ian Municipal Dumping Grounds ka·mao Tura Baptist Cemetery chipak party ka·batokenga ba ka·batrongenga. Andake ua biaprangoniko jean Niyamgiri ong·ani gimin police-rang patrolling ka·enba ian sandianirangko dakenba raid ka·anirangko daka. Aro uandake Budbar walni bako chadamberangko Niyamgiri indake rokom chokom dake party ka·e ringe cha·e roaniko nikenba rikruruanirangkoba dakahachim. Indiba mandeko doka inakode uamang knaja inenba maming report-ko man·ja inenba aganaha. Aro uandake me·chikni agangipa kakket ong·genchim ong·ode jemangan jak gnangchim uamangni kosako departmental proceeding ka·anikoba dakanggen inenba police-rang parakataha. Minggipin koborko niangskana. South Garo Hills-o border-o ian gue salangenggipa gariko rim·a. Meghalaya police-rang baksa 43 Battalion BSF Meghalayani joint operation-ko ka·enba South Garo Hills-oniko gue ra·angenggipa ba salangenggipa gate donenggipa truck gari bolgniko rim·na gita man·aha. Ua bolgni truck-rango lak 40-ni gue ran·giminrang gnangchim jekonode ian supari guerang ong·achim inenba janapataha. Minggipin koborara ong·aha ian Shillong-oniko drugs badinggipa sakgniko rim·taia. Me·jarienggipa September-ni 12 tariko police-rang Shillong-ni Umpling-oniko sakgni drugs peddler-rangko rim·aha. Uamangko Wantaimanba Lyngdoh bilsi 24 minggipa ua ong·a. Uandake saksagipara Freddy Bantaitar minggipa bilsi 29 ong·gipa ong·a. Uamang pickup truck gario drugs-rangko ra·baengachim, salbaengachim, indake police-rang uamangko rim·soaha. Minggipin koborara ong·aha ian Assamo jikgipa an·tang mikchagipa baksa segipako so·ota. Assam a·dokni ian Guwahati songjinmani Jagiroad a·jolo mingsa misilgnigipa obostako man·soenga je me·chikma saksa an·tangni mikchatang baksa seburung ba un baksa an·tangni segipakon so·otaha. Segipako Ansadur Rahman inenba mingachim. Skanggipa jikgipara ba me·chikmara setangko drugs kanchengaha, un ja·mano uko so·otaha. Uarake jikgipako ian Firoja Khatun inenba minga aro uni mikchagipako Safikul Islam inenba mingskaa. Uarake police-rang uamangko da·o sandianiko dakenga inenba parakataha. Minggipin koborko niangskana. Manipur a·dokni kobor ong·enga. Kuki jatni saksa sub inspector jekon Holkomang Haokip inenba mingachim uko Churachandpur district-o Budbar salni bako denggu manderang ronggni matcha gulirangko goenba so·ote galangahachim. Uarake uko da·si salni bako Churachandpuron gopaniko dakangaha inenba koboro parakataha. Ia attamni koborangde iarangsan, nisoanina na·simang sakantikon mairongpile mitelbea.